Guarda che questa roba Madonna. fa odore. È uno Ah, cosa? Poco ne è giunto. Ma tu? Sta cosa piccerina. Dice che a voi che a voi che era vicino. A nipote, sono a nipote, o zio. Che sta sopra non so che... Ma quanto è bella! È troppo bella, cazzo! Ah, buonasera! Ah! Carnevale invece si sapeva che tu voleva Tacere una bella valle In gioia su A sotto, a sotto, In gioia su Ma voi che siete la partita? Ah, non ti ammazzano! Guarda, Ma perché te le vogliamo bene? Pesci! Non mi ribello. Carnevale, molto boh, non lo so. castella! Sagli che morte scelgo! Cartieri! Sì. Gioia su! Sta in funzione. Asutta, Gioia su! Tradito! Tradito! E cacchio gioca! Ormai è morto, sì, non l'ho mai vista, si va lì! Sembra come una sorte che sta. Mamma mia! Dieci! Se ma che storce! Fa parte della terapia! Ma che storce! Fa parte della terapia! Vedi Luana? Dieci! È chiuccato meglio tra braga! Traditore che me fa! Oi ma. Oh sì, non rispondi più. E ma attenzione, ma chi siamo? Cioè, E lui perché è stato venuto? Eh. Ok. Non mi buttate manca muto. Oi ma. Ma chi la teneva come si chiama là? La reversibilità. Ma non so. Si si chiama Fornero, mamma mia ci Ma sta piglia tu, mandando. ma piglia tu la reversibilità. Eh? La reversibilità piglia tu. La visibilità? Ah, no, la reversibilità piglia tu. Ah, perché? Sapete che a Fornero si può mai sapere. Sarebbe ricchi pensionati senza la pensione. Ah, beh sì! Ah, ma è possibile! Ah, ma sempre se non sapevi di come ce la facevi! Ah, ah, sapete come la faceva? Come la faceva? Ah, cianco, eh. La faceva scalare, la faceva soffrire. O faceva per dire, La ruava scorsa. Certo, la o faceva con La pasta mista. Ah, ma sta miscata, che ti mangia? Vece, uroviate dalla casa! Vece! Poi ma non si è morto che stava mancando. Ah, e oggi vuol dire che sarà un culo! Certo e cazzo in culo di altri che là. Porta la devozione! Portare emozione a Caponi. Poi ma. Vece, Chi è? mi piaceva salame! Eh sì, chi se non voleva quella! No, voleva sangue sangue! Poi ma. Ah, so, io non sa dire come voleva. Ah, Vincenzo. Ma così. Carnevale, Coppa Cassiese, sali cavozze e scenico, scartier. I gioia su, granito. Che pacca in dalla. Ah, ci lasciamo sola su. Dici. Marita che già fa, già la sa, la casa fa, trulella, trulella, Più meglio sopra il domani. Poi mamma Ciao ciao Rose Mi riceve su che lotta e 45 minuti. Coppa mi cacche va. Eh, qua Gianni. A mosca, a mosca, a mosca. Amore! Siamo troppo pazzi! La vita! Oddio, mamma. La cresta! Oh, prego, ti chiamami tu. Faccio popolare! Pesce, tu sei buono! Che lavoro! Che lavoro! Che lavoro! Che lavoro! Cadua la coppa castella, m'ha fatto segno, o campaniere. Adi, adi, a mosca, a mosca, a mosca. Carnevale, carnevale, da qui c'è una caretta. I gioia su, da su, da su. I gioia su. Evviva voi! È molto buono, Evviva voi! è molto buono. Evviva voi! Guardate. Eh, ma- È morta, è morta, ma vado che mo mora, chiamatelo un confessore, fa Apri, apri! Scusami, cazzo! Iccio Iaso! Ah, veci! Ma ricordo quando mi sta a Senti! Tenete con un cappello che mi plastaco! Se pensava che aveva comprato, guarda! Chi lo Che si può fare ogni Tarantella pulita, ne viene a cagato, bagnato, bagnato e coloro, fatta la caiola, di casa, se ne se ne viene a pesce, e che la roba calà, para che sta ormai da dia la quara per spena puccia. È troppa bella stare No, ma ma come da che un chilo? Onore a sta! È un onore assai! Che ci vuole da? E levate che passo! Mamma mia, che vive so Collaborate! Buonasera! Io mi cagnate, mi cagna chi su show. I gioia su, a sotto su. I gioia su, a sì che la mosca. Evviva mo! È morte, mo! Evviva mo! Piccoli attenti! Evviva mo! È morte, mo! Io te ne ancora due. E te ne dico che? Adriano. Marco, non riesce a chiamare. E se ne devo ritarda. Ya, sono cazzaita. Pesce! Lo siamo vicini, sono figli e sono. Una morta, ma pare che mi muore, chiamatelo confessore e facitelo confessare. sta, che carnuale è morta, lì gioia sol, a sotto sol, lì gioia sol. E l'amore!